jadi ndang boi au mardalan. Jolo minta maaf tu dainang. Ai dainang do mamodai iba tusan tuson. Elek so hot dope sude angka ianakhonta i. Tongtong do hita berjuang. Mau berjuang? Mau. Bagus. Itu yang saya minta. I do na hupangido nang tu Tuhan i. Sai asi ma roha ni Tuhan i. Sai tong ma Tuhan i mangiring-iring, mangaramoti hita dohot mangajar-ajari hita na laho mandidik sasude angka ianakhonta dohot pasingot-singothon. Sai hot ma di angka na sungkun umurna, sai anggiat ma dapot angka jodoh. Di angka na marrumah tangga, sai bahagia ma nasida. Di angka na so marrumah tangga, iba-iba ma. Sai ro ma hamu na tolu tu arisan ninna. Ule bereng hami hamu na tolu annon i arisan. Semangat do hami. Ate, taingot ma, hita na tolu. Hita na tolu do ma tinggal. Yes, Mami. Olo, olo, ro, ro. Yes, Mami. Asa semangat sude angka angginta on. Dohot angka parumaenta, dohot angka borunta. Berat tak sude. Ima tutu. Mama mertua. Iya. Ima janji, ai. Bege hamu janji ni. Nah, huparenta pe asa boi jotjot ro nasida tu muanta ate. Asa adong semangatta. Jadi ndang laho kesepian be hita. Molo sehat ni on ompu ni si Anita on, pos ma rohamu. Sai pasehat Tuhan i ma torus au. Boi mandongan-dongani hamu. Ate. Mauliate ma. Sai godang do ibaen ho nasehat-nasehat tu angka dongan tubuta on. Anggiat sai dibege. Ndang sude nasehatmi, manang na sada dua boi dipeop nasida. Laho pahusorhusoron ma i bagasan rohana. Jadi sai lehon ho do nasehat-nasehat na terbaik i. Toto ompu ni Marito, pahehe badanmi, bereng kaka, pahosa patih. Jadi asa boi hita mangihut-ihut anak on. Asa las roha ni anak on. Asa semangat punguan i. Jadi ringgas ma hita na tolu da. Amin. Tepuk tangan dulu semua. Jadi tangiangkon hamu ma. Jadi mauliate di hamu sude. Ya, mulak pe hamu tu bagasmu marsada-sada. Tuhanta ma na mangiring-iring mangaramoti, pasahathon hamu tu angka bagasta masing-masing. Botima.